ya timve mayankho amafunso ena amene ali mnyimbo ya kuti asauka akulirabe zina ndi nkhani zimenezo ndi zina mwa nkhani zimene timakambirana mpulogalamu imeneyi ndithu ya kulinji. Nkhani zake zimakhala zimene zokhudza kayendetsedwe ka dziko, ku nkhani yokhudza miyoyo ya anthu, kankundale kuzachuma. Ndere tikukambirana nkhani yokhudza thandizo limene anthu amakapeza mzipatala za mdziko muno, patuluka kafukufuku kapena nkhani imene atula nkhani ochokera mnyumba zolutsa mawu kapena zosindikiza nkhani zosiyanasiyana. Alemba nkhani imene yokhudza katangale amene akuchitika mzipatala za boma za mdziko muno. Ngakhale zipatala zizili zaulere, anthu zadziwika kuti anthu amalipiritsidwa ndithu ndalama zimalipiritsidwa mwanseri kuti munthu alandire thandizo mwachangu. Totheka nopita kuchipatala wapeza thandizo sili kupezeka, koma mukapita kenakachi akuti thandizo limapezeka. Ndiye tikufuna timve kuti kodi zuyenda bwanji pamenepa. Tikhaenda alendo athu George Jobe amene ndithu amathirapo ndemanga pa nkhani za umoyo kapena amenyera ufulu okhudza thandizo la za umoyo. Tikhaenda Anthony Masamba wapampando wa komiti ya nyumba ya malamulo yona za umoyo, komanso ndithu Innocent Mphongolo amene athandizire kuunikira nkhani mstudio muno. Tindatola nkhani athu Jason Malowa, Nathan Hara, komanso ndithu mmodzi amene ndi mphatso mbang'ombe kuchokera kudowa. Tiyambe alendo athu palaini pa chifukwa ndi yayi amenewa akonzeka pakanthawi. Innocent, choyamba tingokulandiriratu programu ya kulinji lero. Zikomo kwambiri office. George Jobe palaini mukundiva ati? Hello Jobe. Hello. Tikhaenso nda Anthony Masamba palaini pa amene ndithu ndi wapa mpando wa komiti yona za umoyo ku nyumba ya malamulo, nawonso ndithu atifotokozere mbali yawo ya nkhani. Ndiye tiyambe Innocent Mphongolo mstudio muno. Yense ndipatoka kafukufuku amene akusonyeza kuti mzipatala za mdziko muno anthu akumalipira ndalama kuti alandire thandizo. Mera nena mbucho kafukufuku amene wachitika ndithu kudzera ku nyumba zolutsa mawu zosiyanasiyana. Choyamba mwina mbiri ya kafukufuku ameneyu chinachitika chani kuti nyumba zimene zichitika kafukufuku ameneyu, ndipo cholinga chake chinali chani? Mwina nene kuti gulu la atolankhana chatimati investigative journalist, atolankhana amene amachita kafukufuku anali ndi chidwi kuti aone kuti mzipatala za mdziko muno mukumachitika zotani. Tifotokoze kuti izizi zikubwera chifukwa kuti zipatala za mdziko muno ndi zipatala zimene timadziwa kuti ndi zaulere. Munthu akadwala amapita kuchipatala kuchaulere kuti akalandire thandizo, samene opereka kenda kalikonse kumene kucholandire thandizo. Ndiye kafukufuku yuno wapeza kuti anthu akapita mzipatala mucha kumatha kulipitsidwa ndalama zosiyanasiyana zimene zikumapita m'matumba mwa anthu. Pena mwina kuchipatala kuja kwadzaza kuli anthu ambiri, inuyo kuti mulandire thandizo mwansanga ndikukankheni mupite kutsogolo. Ndiye basi mwina anena tipatseni 15,000 ija agawana mwina amene ali ona clinician, mwina agawana agadi so akuti kuti abweretse kesi ija ngati ndi emergency nangasipa makhala nzeri ndiye kuti anchotse kumbuyo abwere ngati emergency, zinthu ngati zimenezo. Zinthu zina ndi ma services ngati x-ray, kuti mwina anthu athe kujambulidwa zosiyanasiyana amayika pa ndandanda kuti inu mukhoza kubwera tsiku lakuti. Anthu ena amapita kubwezedwa ati lero siziteka, pamene ena mwina ali ndi 200,000 akalipira ndithu zimapezeka kuti awasuntha anati inuyo olomawa mukhoza kubwera tikupanga x-ray. Ndi zinthu ngati zimenezozo zimene kafukufukuyu wapeza kuti anthu ena amasiya kuti olo atafa ife tilibe nazo ntchito, ngati sakutipatsa ndalama aona kuti apanga bwanji, koma amene alipatsa ndalama ndi amene tikuyenera kuwathandiza. So ndikhala ngati no
kusweka kwa chilungamo kuti ndalama ndi imene ikupanga decide kuti anthu athandizidwe ku nkhani za umoyo kapena asathandizidwe ku nkhani za umoyo. Ndiye mukafukufukuyu anayankhula ndi office ya ombudsman kapena kuti ombudsperson amene ananena kuti analandira mu 2025 malipota ma complaints about 16,000 ochokera mzipatala, kwa malipota amenewo about 235 mwa malipota amenewo analokhudza kuti anthu zokhudza ndalama choncho kuti anthu ena amalipira amafusidwa alipire ndalama kapena iyayi amalipira pa zinthu zimene ndizosaoneka bwinobwino. So analipo ma cases about 235 2025 yokha amene analokhudza ndi ndalama amene anthu anakadandaula. Nditi tiyangane zimene zotsatira zimene zachita ku mbiri ya zipatala zakoma mdziko muno. Mbiri yaonongekatu. Mbiri yaonongeka. By the way, dzulo I think usiku nimaona kuti nduna ya za umoyo inapita soka yaenda ukamuzu Central kumene kosi yakapeza kuti anthu ena analipira I think x-ray ngati nsakulako about 200 something thousand kuti apange x-ray koma ndalama imeneyo sinapite mwanjira ina iliyonse kuboma. Ibita bwanji ikuoneka kuti ndalama yathera matumba mwa anthu. So ndi zinthu zonena kuti chitulukire ni report limene lichale zinthu zambiri zikuchitika. Taona ena abweretsa akuti to free line kapena ayika nambala imene akuti mukakhala mwaona zinthu za mtundu umenewo mukhoza mayimba nambala imeneyo. So mwina timvaso kwa atolankhani athu kuti madera ena because anangopanga sample zipatala zowerengeka makamaka zikulu timva kwa atolankhani athu kumadera kumene amakhala akapita ku chipatala kumene koko amathandizidwa motani komano nkhani ndi imeneyo kuti zipatala zaulere ena akulipira kuti apeze access. Ndi nkhani yokuti malipiro akuchepa augwira ntchito za umoyo kapena umunthu unatha kapena iwo ndochepa kugwira ntchito ndemwe zimachuluka pena basi khala frustration. Ukuona ngati chikuchitisa njani? Pali ma factors ambiri komano mwina ifeyo sitingathe kuyankhula on authority because mwina city pa ground kweni I think ajina Jobe George Jobe amene nawo program ndi anthu amene amakhala pa ground mwina akhoza kutipatsa chithunzithunzi cha mmene zilili. Tili ndi Anthony Masamba chairperson wa tikwadikira metera anthu ngati amene mwina amapanga kafukufuku wawo kuti kodi zinthu zikuyenda bwanji chifukwa pena umati mwina ifati zipatala zikumadzadza kwambiri kapena mwina chifukwa kuti mwina anthu ogwira ntchito kuchipatala sakulandira ndalama zoyenera kapena kuchipatala kukwangovuta nkhani yokhudza ma ethics kuti ma ethics mwina anthu ena aganiza zonena kuti ayi ifeyo basi tizipanga mmene tateremo. So mwina tikamakamba nkhani za anthu ogwira ntchito za umoyo apa tukamba za service delivery kumakhala ma issues akusowa kwa mankhwala. Is it about kuchepa kwa malipiro kapena is about umunthu kapena kukanika kupanga follow ma ethics kapena ma systems athu ndi osakwanira kuti akumatha kupanga kubweretsa poyera zinthu ngati zimenezozo. So ndi nkhani zonena kuti tikhale nazo pansi tizikambirane tiziyang'ane mozama tipeze solution ku nkhani zimenezo. Tiyang'ane nkhani yokhudza zipatala za boma za ulere. Kodi Malawi sangakwanitse kumalipira mzipatala zimenezi. Panachitikapo kafukufuku kuti Amalawi ndosauka inde koma ndosaukitsitsa kuti sangalipire onka ndalama kakang'ono komwe mzipatala kuti mwina khalidwe chilidwe ungotha. I think sangakwanitse kulipira. It's a fact. Ndi zina zimene mwina makosa nawo atatunikire koma pakati apa I think panabwera ndondomeko zonena kuti anthu pakhale mwina ma paying sections muzipatala zina mbali zina anthu azitha kalipira kumeneko kuti mwina apange address mwina zinthu ngati zimenezozo komano ndi nkhani yonena kuti tikuyena tikambirane tikuumise pang'ono Innocent tiyese kulankhula ndi alendo athu aja paine pa zikhangati zakonzeka. George Jobe ochokera ku mukanalibe ku Mehen ndiyesa mamenyera ufulu wa anthu pankhani za umoyo mukundimva palainipa? Ndikumvani. Chabwino. Tikulandireni ku program ya Kulinji bwana mwadzuka eti?
ine ndadzuka bwino tuka inu mwadzuka bwanji komanso omvera atadzuka omvera onso ndiye sadzuka nchifukwa kakwanitsa kumvera programu ima uno. Anthony Masamba wa pampando wa komiti ya kunyumba malamulo yona za umoyo mukundimva palaini pa? Ndikumvani. Mwadzuka bwanji bwana? Tadzuka bwino ka inu. Tadzuka. Tiyambe nda Jobe nkhani tu ndi imeneyi atola nkhani ochokera nyumba zolutsa mawu zosiyana-siyana achita kafukufuku amene wapeza kuti anthu akumalipira mzipatala za boma kuti alandire thandizo. Ajobe inu mwagwira ntchito imeneyi yomenyera ufulu wanu pa nkhani za umoyo kwa nthawi yayitali. Mungatiuze chani za nkhani ngati zimenezi? chimene tinganene ife ndi chakuti nkhani siyabodza. Nkhani ndiyoona. Ndipo ifeyo ngati bungwe limene limalumikizana ndi anthu kuyimirira anthu malawi muno ndakhala likumamvapo nkhani zakuti muzipatala mwathu anthu ogwira ntchito ena amapempha ndalama, amakakamiza anthu pereka ndalama asati kupempha. Kupempha zili ngati za ulemu kuti ukapandopereka ayi koma amakhala ngati kukakamiza kuti anthu apereke ziphuphu. Kufikira kuti zimamveka kuti muzipatala zina chinankhala ngati chikhalidwe choti munthu kuti athandizidwe aperekepo ndalama. Izozo ndiye tikhoza kutsimikiza kwambiri, komanso kutsimikiza kwina ndikumene ngati zizona zimene timaona zinalembedwa dzulo kuti ngakhale anduna za umoyo amene umboni umene wonso ali nawo umene timavota anakumpita kuchipatala china chachikulu zimene amakafotokozera ndi umboni wa munthu amene anapereka ndalama kuti athandizidwe. Nkhani zina zimene zimamveka ndi zakuti mwina munthu ali panzere kuti apangire operation mwachitsanzo, amapezeka kuti panzere paja akhala kuti mwina pali anthu ambiri koma akapereka ndalama adumpha enawa amene alibe ndalama adupita kutsogolo. Koma vuto lino limene timakhala nalo mwina litobwera funso loti muchitepo chani. Takhala tikulumikizana ndi anthu tikapempha anthu kuti atipatse umboni kuti angatochitira umboni. Anthu ambiri amapezeka kuti akukana, akunena kuti chipatala ndimapita ndi chomwechi ndeno mwina ndidzakalangidwa ndikadzapitako. Vuto limene timaliona ndi limenelo. Ena amene tinakwanitsa kuti tapeza umboni tinanenera ku Medical Council of Malawi. Kukapeza kuti tsiku lomva milandu kumpeza mabwana awo akubweranso, mabwana awo kumayankhulanso ngati kufuna kumuyikira kumbuyo munthu uja zimene zisanachite sanatani. Mamodi mabwana awo azifufuza zotsatira zake noti izizi. Tasangalala kwambiri kuti nyumba zofalitsa nkhani ku Malawi kuno zalemba ndi kuperekanso maumboni ena chifukwa choti mukafukufuku wawo anthu amawuzano zitsanzo zina. Ndiye ndifuna kutsimikiza kuti mchitidwe umenewo ulipo. Mchitidwe umenewo sukumachitika ndi gulu limodzi kuti mwina tingoti anamwino kapena amadokotala. Tikapeza kuti ena amene akupanga nawo mgwirizano umenewo ndi anthu ongothandizira chipatala kuja mwina okolopa aja. Ena amene amangotumidwa katengeni madokoja katengeni odwala mubweretse kuno amene ajawonso ena mwina amachita otumidwa ndiwowo nawo samatengerapo mwayi pa munthu amene akudwala. Ndiye munthu amene akudwala akufuna ululuthe, wina akufuna m'bale wake achire kuti asataye moyo. Anthu amakhala paphuma lolowa muziphuphu ngati kupereka ziphuphu ngati zizi, kugulitsa katundu, kusakasaka ndalama zina. Tibwino tipitekaso kwa amasamba nkhani tu ndi imeneyo pali umboni okwanira kuti anthu akumalipira mzipatala za boma kuti alandire thandizo. Kuti tiziti ntchito yachuluka mzipatalamu ikuoneka kuti service delivery sikufika pa mlingo wake, amalawi kukhalitsa mizere kuti athandizidwe mosakhalira ndezi mapezeka kuti basi angozatulutsa kena kake ngati mufuna zikuthekereni pano. Inachuluka ntchito mzipatalamu, ogwira ntchito ndochepa, ntchito inachuluka. Ma statistics akuonetsa chani? Nurse to patient ratio, doctor to patient ratio, kamukamba za zipangizo ndi zina zoterozo zimakhala bwanji mzipatalamu? Mukudziwa muli ndi kalondolondo wankhani ngati imene ya Masamba? Ndithokoza kwambiri. Choyambirira timafuna tiyamikire anthu ankhani athu amalawi munomu amene anapanga kafukufuku ameneyo kubweretsa poyera zinthu zimene zikuchitika mzipatala mwathumu. Nkhani iyi monga mmene anene a Jobe si nkhani yachilendo.
katangale wakhala kuchitika mzipatalamu ungoti vuto like Mr. Job has pointed out imakhala lack of evidence kuti pakhale umboni wogwirika kwambiri malipoti amene akhala kunenedwa. Komano pali zifukwa zambiri zimene zimapangisa mavuto amene wawa. Mwachitsanzo human resources for health amene mukunena ogwira ntchitowo ndochepa kwambiri m'Malawi munomo. Chifukwa kuti tione recommendation ya World Health Organization patient to nurse ratio unoko ndiopesa chisoni kwambiri. Madokotala ndochepa, maclinician ndochepa. Zipangizo zogwira ntchito mzipatala mmene munso ndizochepa. Nde pazifika zimene zizi zakhala zopanga contribute kwambiri kuti katangale azichitika komanso kuti tione malipiro ndochepa nawonso malo ogwira ntchito komanso malo ogona zifukwa zosiyanasiyana. Mwachitsanzo namwima kukhala ku 25 ku 25 kwakenso osati pasungwi koma mwina kutali uko chakudzenza uko nde kuti achoke kudzenzako akwera atsike pasungwi akakwera pasungwi kenako akatsika ku state center ku central. So kuti muone transport yokha yochokera kwawo ukafika ku central muna kugwira ntchito ndi 4,000 akabwerera munaso 4,000 nde aje munthu amene uje malipiro ndochepa. Mapeto ake zimene zizi pang'ono ndi pang'ono zimapangisa kuti anthu aja akakhala exposed ku practice imene ingapangise kuti iwo apange chiphuphu. Anthu ngati amenewa angalephera kupanga chiphuphu. Nde pali zifukwa zambirimbiri kungoti ndizomvetsa chisoni kuti pamene ngati dziko tikuyenera kuti tizipita patsogolo pa nkhani za health service delivery kubwerera mbuyo. Anthu ena nkumamwalira, ena nkumavutika kumene, ena nkumalumala kumene chifukwa chokuti akulephera kulandira thandizo loyenerera chifukwa chokuti iwowo alibe kuthekera kuti angapereke chiphuphu. Mwazina nditha kunena choncho. Ndiye koma zimene zizi bwana Masamba zikuchita justify nkhalidwe umenewo? Sizikuona zichita justify babodi nene sizikuona zichita justify. Komabe nthawi zina when people are exposed to such environments they are not we cannot exempt them kuti asapange because like I said pali mafactors ambirimbiri. Munthu akulandira kaendrama zochepa exposed ku environment imene apanga banje amapeza zoti akhala tempted kuti apange zimene zozo. Koma nkhani yokuti kuchipatalako munthu kamagwira kuchipatala umalumbira kuti anthu andizathandiza kuti ma ethics kumene kuja ndi mtima woyipa chabe anthu amenewa azapanga treat ma patient ngati choncho. So sizikuona zile justify ka munthu wabwera mochedwa ka munthu ndolemera kandi munthu osauka anthu osewa as long as ndamalawi because aliyesa mapesongo as long as ndi Malawi munthu ameneyo akuyenera kupatsidwa chithandizo choyenera. Nde munthu akulandira ndalama zochepa kakuchokera ku 25 kakuchokera kwa Luwinga kakuchokera kutiko ngati akugwira ntchito mchipatala munthu amene analumbira kuti athandizidwe odwala regardless of the status of the patient. So it doesn't justify anything. Tabwino. Ajobe zipatala za ku Malawi nzaulere ifo yani. Maiko ena nzaulerenso kapena mwene tisamangu lankhula mwachimbulimbuli. Zipatala generally pa dziko lapansi maiko pa dziko lapansi pano zaboma zimakhala zaulere. Mwina tikamano ti zipatala za ku Malawi kuno ndi zaulere. Ndapanga generalize tsopano kuti maiko ambiri kapena titi maiko onse maiko ambiri zipatala za boma zimakhala zaulere. Mwina sanguti ku Malawi kuno kali kapita ku South Africa kandi ku England kandi ku America zimakhala zaulere zipatala za boma. Kafufu amene sitinapange kuti tinganeniza maiko onse komano tikudziwa kuti pali maiko ena amene kuzipatala za boma amalipira. Mwinaso maiko ena amene atizungulira timamva mbiri yoti ngati kuti amakonda kubwera muzipatala za ku Malawi malire a dziko linolo ngati kuti tatipatsani chitsanzo kuti ndi maiko angati pa dziko lapansi kumene amalipira ndi kumene salipira ndikungati zimene zonse zamangika fukufuku.
Tatipatsani chitsanzo cha chipatala dziko kumene zipatala amalipira zaboma ku Mozambique. Ku Mozambique takhala tikumva kuti amalipira. Komanso ngati sakunama ku South Africa tinamvapo kuti amalipira, kapena ku Tanzania tinamvapo kuti amalipira. Usapano kumalawi kuno izizi zinachokera kuti zoti zipatala zikhale zaulere? Sikati kuyankha zimenezo. Chabwino. Komano chimene tinganene ndicho kuti kumalawi kuno zipatala zimadalira ndekuti misonkho imene timapereka ndimene timafuna kuyamba poyamba pati kuti inu mukapita ku chipatala cha boma mumalipira msonkho ukulu. Ungano kuti chipatalacho ndi chaulere mukulipira kupera misonkho yosiyanasiyana. Komanso sitikudziwa kuti nkhani iyi ingagwirizana ndi kulipira chifukwa pali maganizo ena amene akumakambidwa panopo kuti kodi anthu amene ali ndi kuthekera athu mapanga kumasonkhapo ndalama maperekapo ndalama mwachitsanzo mu zipatala zingapo kuyambira ma Central Hospital pali gawo lolipira limene munthu amasankha kuti ndipita kolipira. Zipatalanso za ma district ayambaso ikapo ku gawo lolipira. Ndiye zonenanso kuti amalawi ife ngakhale ife takhala tikunena mamakati kamayang'ana ndalama zothandizira kuzawo moyo takhala tikunena ngakhale anduna azachuma tinawo zapo timapereka maganizo mu budget yawo kuti muzipatala mudakhali muli njira ya makono yabwino ngati inuyo olemekezeka amasamba ndi olemekezeka ena ali amati skimu medical scheme zijanthu amapezera kumene umapereka ndalama kuti ndikadzapita ku chipatala nditadwala kampani imene imandilipirirayo imene ndimalipira ndalama ndilipirire kuli makampani angapo malawi kuno kuli ngati Horizon Health kuli Momentum amene timadziwa kuli achina mazimu ndi ena ndiye ifeyo takhala tikunena kuti muzipatala zaboma mudakhala njira ya makono yabwino yoti ineyo ndikapita ku chipatala kuja chipatala chidziwa kuti ajobe muli pa skimu yakuti ndiye ndikalandira thandizo la zaumoyo skimu ija ikuyenera kulipira. Komanso ngakhale anzathu ogwira ntchito mboma alipo amene ayikidwa mu skimu ndi muzipatala momwemo takhala tikunena iyo ni nkhani ya kupeza kwa ndalama za zaumoyo kuti zinthu zisamaperewere. Ngati dokotala wadwala akugwira ntchito pa chipatala koma iyeyo boma lumulipirira skimu wadwala malungo akamatenga mankhwala malungo skimu jalipire chifukwa ngati skimu silipira ndiyoti boma lamulipirira kawiri wadya mankhwala aulere komanso ulumulipirira. Nditenge nkhani yomweyi sinadziwa chimene mufusira komano ndibweretse kwa chipatala china kumene ali ndi gawo lolipiritsa la manu. Tinali ndi munthu amene anatifuloza anapita kumanu kujapo kodi akachotse dzino akalipire koma akulowa pa khomo anakumana ndi dokotala ochotsa mano anamufunsa mudzatani andidzachotsa mano ochabwino kunoko chotsa mano mtengo wake ndi wakuti tiyeni tilowe ine mundipatsa hafu. Anapezere munthu aja anamutenga ndikalaona mochotsera mano ndopereka ndalama hafu. Tinamuwuza kuti tipatse umboni tipite zinakanika zinationena basi kutanthauza kuti mchitidwe wakubawu sikutengera kulipira kapena kusalipira. Ngakhale kulipira magawo olipirawo anthu akumaba ndiye kufunsa ngati kunali kuti tingapeze bwanji ndalama kuti zinthu zisamaperewere mu zipatala zathu zaboma ife tasatoperekapo maganizo momwe tingapezere ndalama pali zaja tanena aja pali maganizo aziphaso zaunzika kuti titakhala kuti aliyense ali ndi iphaso yaunzika mu zipatala zathu tikapitone tichiphaso ndati mmalire a dziko amene amabwera anthu amayiko ena kuti adzatenga thandizo la zaumoyo lakuno apeza kuti chiphaso chalibe azadziwa amene achazilipira amene alisinzika komanso phatikiza zimene tikamba za kuti anthu amene ali maskimu pa nkhani za National Health Insurance imene kumalawi kuno siyotchuka koma mayiko ena ndiyotchuka kwambiri. Mamagangati tikapita South Africa timakapeza mbali ya maliro imene aliyense ku South Africa ali kumudzi amatha mapereka ndalama kwina kwake kuti maliro anga
kampani ya ina yake idzabwere imadzendetsa chiliyonse zakudya chani koma umapezeti ngakhale agogo akumudzi akupereka ndalama ndi kunokonso zimanenedwa kuti amene mwina akupanga malonda mabizinesi akuti anoti akupanga ndalama bwinobwino azitha kumatenga ndalama ndikumapereka ku skimu manager kuti akadzapita ku chipatala akachothandizidwa koma iyo ni nkhani ina nkhani tikamba pano ndiyakuti muli anthu ina oyipa mtima amene akumakakamiza akupereka ndalama monga anene Honorable Masamba munthu ngati alibe ndalama akapanda kupereka zotsatira zake munthuyo atolumala atolumala komanso anthu ena amatha kumwalira kumene pali anthu amene ali muululu ali muchipatala ali panzere akudikirira kuti athandizidwe apangidwe operation koma akungovutika muululu wina akupitako lero ena akhala mwina chaka chathunthu akhala miyezi 3 miyezi 4 kandi mwezi umodzi umene koma wina akupita lero chitatu ali ndi ndalama apeza kuti apereka ndalama kuthandizidwa msanga chimene ndichoyipa kwambiri. Chabwino Ajobe, tipite kwa Innocent pang'ono. Innocent, dziko la Malawi ngakwanitsa kukhala ndi zipatala zaulere ndikufunsa funso langali chifukwa chonena kuti kumalawi kuna masubsidi alipo ambiri. Kuli subsidy wazafetereza, kuli subsidy wa sukulu, panopa kuli subsidy wa zipatala. Osati panopa kuma kuli subsidy wa zipatala kuyambira kale. Mmene chimayendera chuma cha dziko lino zikutheka kapena zoyenera zizitero? Ndi nkhani yonena kuti mwina mene chuma cha dziko lino chimayendera mwina timachipatsa pressure komanso iluko ati mwenenso anthuso mdziko muno alili ku nkhani yakapezedwe kawo ka ndalama kapezedwe kawo ka chuma. I think pamenepo pamakhalaso nkhani yonena kuti how can we balance that. Kwa mwina kupita chitsogolo titafusa chairperson parliamentary committee pa nkhani ya zaumoyo pali zinthu zingapo zimene zabwera poyera. I think nkhani yokhudza zolipirayi pali magawo ena amene zipatala zina amalipira kuti mwina decision imeneyo anayipanga based on what. Komanso iwo omweyo anafotokozapo kuti anthu ena amakhala kutali mwina akugwira mu environment yonena kuti zinthu zina zake sizikutheka kapena alibe zinthu zabwino mu environment imene akugwira mu ntchito. So mwina zimenezo zikupangitsa mwina zinthu ngati zimenezo iwowa ndi anthu amene amapanga malamulo ku nyumba ku parliament kuja kodi nkhani ngati zimenezo akuziyang'ana mota. Ayankhe tingopita kai kwa Jason posa chedwa apa tingoyankha kai ndi Jason Malowa apa. Hello Jason. Hello Jason. Jason ukundimva? Hello Jason. Hello Jason. Amene yakoneka kuti otanganiwa zinthu zina tibwerere kaye kwa amasamba nkhani ndi imene akuti ku Malawi kuno sizingatheka anthu amalipira mzipatala. Hello bwana Masamba. I think it's too early. It's too early to pitilizani bwana. Like I was saying, the money it's too early. Kuti panopo tisaneza kuti as a country chambiretu kulipira. Dziko linolo if we look at the GDP yathu. Ndendama zochepa zimene anthu timagwisa ntchito ngati individual GDP per capita. Now kuti somone economy yathu ndi economy yochepa kwambiri yoti kuti tipange kuneza kuti chipatala chikhale chosalipira like in health system medical health care chikhale yosalipira ndiye kuti tinamiza napo because tidakali mu mphawi wadzoneni anthu kuti apeze ndalama zolipira kumene ndizovuta koma pa mtotomeko zosiyana-siyana sikuti zamba panopo zambabe mina zakazi zapitazo Ajobe atha kutiuza kuti weni mzipatalamu
like ku central mwachitsanzo kuli paying wing kumene kuja kuti inu ndine tikakhala kuti tafuna tapita ku central kuja titha kupita kumeneko kukalipira kuti tipeze chithandizo chathu. Maboma angapo muliso mapaying wing ukasungu mwachitsanzo kuli paying wing kunchewu kuzomba mapaying wing amene ofuna amene angakwanisa kupita kumene koko amatha kupita kukalipira pamene amene sangakwanise amapita kosalipira kuja. So panopo mwina chimene tinganene ndichonera kuti ngati dziko tilinganizo kuti tafikapo ndithu kuti tinaweza kuti chipatala chikhale chosalipira like the entire health system kuti ikhale yosalipira ayi. Komano madera ena ndicholinga chokuti chifukwa chimene chimavuta kwambiri ndichotiso kuchipatala kuja funding kapena kuti tinaweza kuti ku Ministry of Health funding ndiochepa. Dziko la Malawi 2001 mwachitsanzo limasaina ijamati Abuja Declaration kuti budget ya boma 15% ya budget ya boma izipita kunduna waza umoyo. Koma chisainire ni pangano imene boma la Malawi silinakwanisepo 15%. Yabo ino kuti it's just a commitment. Komabe silinakwanisepo 15%. Itha kupanga speculate panopo kuti kusakwanisa kusekuti ndikufuna mina boma limatha kufuna kuti likwanise. Koma if you look at the budget yathu kuti boma linaweza kuti 15% ipite ukuku ndekuti budget pena pazo pakha kuti pali deficit kuli substay kuli zambiri mbiri kunduna waza maphunziro kuli zambiri mbiri. So for now kuti tinaweza kuti ayi chipatala chikhale cha ulere chanchani amene chikhale cholipira ndekuti namiza napo. But what we can encourage ndonera kuti ngati boma kapena ngati dziko pamene maiko osiyana-siyana asiya kupereka funding yawo tipeze njira zina zoti tizipezera ndalama kuti ndalama zoti tikazipeza zizithandizira kuchipatalako chifukwa choti kuchipatala kuja mwachitsanzo panopo even kolipirako amene kosalipirako munthu utha kupita kumene kuja anthu akhala kupita kumene kuja ajoba atha kuyikira umboni anthu akhala kupita kumene kuja odwala awayeza matenda koma kumene kujawo zoti kunokwa mankhwala kulibe pitani pa pharmacy mukagula mankhwala and munthu uja akachoka pamene pachapita ku pharmacy kukagula mankhwala ndiye kuti walipira because essentially munthu amene uja amene kuti akapita kuchipatala kuja chilichonse chimene wapita kuchipatala kuja achipeze konko. Koma pamene tamuuze zoti munthu amene uja achoka kumene uja apite pa pharmacy akagule mankhwala ndiye kuti mwanjira ina tumuuze zokuti mwanjira ina zikutanthauza zoti munthu uyo walipira. So poyankha funso lanu padakali pano sitinganene zoti chipatala paliponse male munomu chikhale cholipira. Mbali zina anthu amene angakwanitse medical scheme ena alipire komano anthu amene sangakwanitse amenewo tiyena alandire chithandizo cha ulere. For universal health coverage imatanthauza kuti wina aliyense akhale nkuthekera walandire chithandizo kwa munthu uyo tisamuyikeso pa chipsinjo choti agwe ngongole. Tizikoma amasamba tibwereso kwa inu kanthawi kena timve kuchokera kwa Jason Mawa. Jason ukundimva apa? Ndikumva kwambiri Elvis mwadzuka bwanji mawu. Tadzuka nthawi ya umango veka zako kuti ne cinema veke wewe unali busy nzina. Koma nkhani ndi imene itayankhula ndi amalawi kumeneko kuti bwanji. Elvis tisanayambe kuyankhula ndi amalawi mangofuna ndilugire kuti ndinafufuza kwa anthu ena amene ndinapeza pa chipatala pano amene amanena kuti nthawi zina amakhoza kufika kunoko koma chimene amalipiritsa ndi walk-in free charge imene akuti amalipiritsa chifukwa chonena kuti achoka kudera kwawo minute kumwina ngati ku health center kubwera kunoko kuchipatala chachikulu cha Zomba ndi amati walk-in free charge imene amalipiritsa imeneyo. Komano kuli mavuto ena amene anthu amakumana nawo. Ndakumana ndi amayi atatu apa alongosola zimene amakumana nazo. Mayi muli bwanji mawu? Nanu ndani? Sinanga semento makhala kuti pampungu kudakweza koma uko ang'ono fotokozani makumana ni mafuta otani kunoko. Kunoko ni mavuto ambiri amene tikumana nawo atsiku ndi tsiku. Ndoti katikati mwa ndimemu kupita ku toilet akutikaniza kuti tizichoka ku maternity kumapita kuti sungani koma pali distance. Komanso pogona tikusowa mtendere kumali ya malo ogona tikamwenda nditha kugona muja kamakwana cha 10-11 ya usiku akubwera kuti thamangisa kuthirapo madzi. Komano chikhalire nicho panja pamene timagona apo ndipo panyowa ndi mvula iyi akuti tikagone pamene popo mavuto athu ndi amenewo.
mukaya kuonda pakati achitika chani ifere zadakonda kuti mwina aundunaona za chipatala chino atengepo mbali ndiso akoze mavuto amene osati kusowa mtendere nditu komanso pali zina zambiri zomwe zikuchitika zona kuti mwina anthu amene ali kugaina kiliniki akafuna kuti afuna athandizidwe chithandizo ngati kumbali kuti akachita operation akumalipira ndalamaso kumene koko ma 30,000 patient wanu ndofunika ndama 30,000 kuti tikampanga operation koma 30,000 eja munthu akailipereka mwina pakumata wiki sanathandizidwe mwanguti mudikire siku lakuti iyayi nofu wanu takaudula tifuna kauweze kukwizi iyayi mupite kukwizi kaperekaso kumeko kukwizi kondama yakuti pamene pamupoze kuti munthu wafasana ndiye thandizo koma chipata chinabva kuti ndichaulere ebana kwambiri sinalija naso pani start dzino kwambiri amayi dzina ndi makhala Tepe yanje Kasovera ndimakhala kusongani ndafika jana kuchipatala kuno ndi patient wanga amene aloyembekezera koma dzandikhuza mmoyomu titagoda usiku anatiuza adokotala kunena zoti tosta amene tituluke koma inali 12 koloko ya usiku kuti tikagone panja ndapezeka zoti pamene tinagonapo anatenga madzi ndikutsirapo nde ife chisitoni kwambiri chimene tikumva chifukwa chonena zoti mapatient ena akuchira operation ndi pamene akunena zonena zoti pitani mukagone panja kodi patient wa operation ungamusamale bwanji utagona panja anthu ena asondofunika zoti kwazusa kuti akayamwise ana akumapezeka zoti ali kumagesi koma akumatithamangisa kuti tikagone panja kunoko komboni kulibe wina aliyense amagona mukolide koma mukolide mwakupezeka zoti akuthiramo madzi mukadakonda pakati achitika chani tinakakonda amabungwe atatithandiza mwina kutimangirako komboni komanso chisamaliro chizikhala chokwanira chifukwa ngakhale patient ala kumavutika potero pokwauza adokotala amangokuza nthawi sinakwane ngombidzina lija ife anji Kasovera kusongani tendedana amayi chila ndi mmene mmakhala ine ndi Grace ali makhala kwa Matande naisi mumafuta otani amene mwakumana nawo mukabwera kuchipatala kunoko mavuto amene takumana nawo ife tabwera dzulo dzana ndi mwana woyembekezera pamene tinagona usiku anatithamangisa koma mwana ali mu maternity asanachire ndiye titagona panjapo mvula kunyowa kuvutika kwambiri so sakhala bwino matoilet akumatikaniza kuti tikaloweko ndiye ifense tikudandaula kuti kuchiliranso kumuzi akutizipirisa makobiti mazifumu nanga pamene popo ife tikhala bwanji Malawi muno tikuzunzika akanatithandiza unduna kuti aone kuti magadiani azipanga bwanji ndi mapatient athu Elvis kudandaula kwa amayi kuno kuchipatala chikulu cha Zomba kumene limankhula nawo mavuto ena amene amakumana nawo kuno akabwera kuno kuchipatala ndamenewo tathokoza Jason Malowa ngakhale kuti mwina asanatsindike pa nkhani zolipiralipirazo komabe tathokoza chifukwa cha foni yako mauno Nathan Hara Kulumphi nayenso wakonzeka Nathan utimva Nathan aya ameneyo abwerenso chaposa chedwa apa komatu nkhani zake zikuyenda moteromo tibwerere kwa bambo amene ndi chairperson Parliamentary Health Committee Bambo Masamba mwakambapo pa nkhani zogwira ntchito za umoyo kuti ndochepa mzipatala zipangizo zochepa amene amachita determine kuti anthu ogwira ntchito mzipatala amene malembedwe ntchito ndani ndipo mulembe angati ndani boma limachita palokha kapena limauzidwa zochita so amene amalemba ntchito ndaboma ife ngati committee ya health ya zaumoyo ku nyumba ya malamulo ntchito yathu ife ndikuonetsetsa kuti abomaja akugwira ntchito bwino komanso budget ngati ya Ministry of Health ifenso mwina tikutengapo gawo kupanga advocate monga panopo parliament kukumana kuti ikambirane budget udindo wathu mmene tinawo ifeyo ndoti akapanga present budget ija pa 27 Minister of Finance ndekuti ifeyo timapitano what they call cluster mmene muja makomiti osiyanasiyana amapitano kukasanthula budget by budget kapena vote by vote so ifeyo ndekuti imeneyo izakhala tikuunika budget yathu ya unduna wa zaumoyo mmene tikuunika budget yathu ya unduna wa zaumoyo
tikhano tikukumana ndi ma stakeholders mwachitsanzo tithakumana ndi ku Central Medical Stores Trust iwo akatiuza kuti ife mmaplani athu ndalama zimene tinaposa zikuti tigule mankhwala chaka chinocho cha 2026 2027 chaka cha boma ndalama zathu ndi 10 billion mwachitsanzo then budget imu mwina atipatsa 8 billion tatithandizani kuti mukapemphere kuntuna wa zachuma kuti akweze chifukwa tatipatsa ndalama izizi ndekuti ntchito yathu zitigwira bwino so timakumana ndi ma stakeholder osiyanasiyana pamene tikumana ndi ma stakeholder osiyanasiyana zina zimene timaunika ndi zimenezozo kuti kodi mbudget imene iyi anthu ogwira ntchito anazo kuti alemba ngati ndi ngati anthu amene asawalemba zisokoneza bwino ntchito za umoyo kodi nyumba za madokotala za anamwino atamanga zingati kodi zinthu zakuti apanga bwanji ndi udindo olemba ntchito ndi boma ifeyo komanso mabungwe ntchito yawo ndiyongothandizira kuti okay apo pali gabu zinthu zikuti ziyende bwino asinka boma tayang'ana mbali ifeso ntchito yathu ndionesesaso kuti okay ndalama zimene takupatsa na boma zoti mugule mankhwala kodi ndalamazo mwaguliradi mankhwala ngati simunagule mankhwala ndalamazo zapita kuti nkhani za corruption nkhani zosiyanasiyana zimene zingasokoneze ntchito ya zaumoyo zimenezo ifeyo ngati komiti yathu ya zaumoyo ku nyumba ya malamulo ndi ntchito zathu zofuna kuunika kuchita kalondolondo pa zimene aboma in this case unduna wa zaumoyo ukhala kupanga so wangathisanu olemba ntchito ndi aboma ifeyo ndiyongothandizira kunena kuti zimene apereka mbudget anduna za chumaja zogwira ntchito pa ground kuti zisasokoneze ntchito wa zaumoyo Innocent ali ndi nkhani apa afuso mwina I think mwina ayankha anthu onse awiri kunena kuti zadziwika kuti anthu akumalipira ndalamazo akulipira mwachinyengo masamba afotokoza kuti kuli mbali zina kuli mbali zolipira zodziwika bwino zonena kuti ayi zinakhazikitsidwa kuti anthu amene ali ndikuthekera kuzambira amene kukalipira koma kulipira kumene kwadziwikako ndikonena kuti kukuchitika mwachinyengo pachitike zotani kuti mwina nkhani imene anthu athane nayo munthu akamapita kolipira amakhala panga decision kuti ine ndipita uku ndikalipira ndikakwanitse kwa munthu amene wapita I think amayi akuzomba ena anena kuti anatuza tibire 30,000 atipange chani koma takhala zomwe anatuza ati apangezo mpaka wiki osakupanga so talipira 30,000 mwina going forward ngati nyumba ya malamulo kapena komiti imene ndithu ili ndi mphamvu zoti ikhoza kukhala pansi ndi akunduna mwina mupange motani komanso ajobe mwina mukhoza kupanga propose kuti pachitike zotani ndithokoza kwambiri bambo Mphongolo ife ngati nyumba ya malamulo tukambiyana kale sitifuna zoti tinene zambiri pa wireless pano tifuna tikanena zambiri ndiye kuti mapulani amene tiupangawo atha kusokoneza zinthu zathu koma tifuna titsimikize pano pa mphepo komanso tatsimikizira amalawi kuti ngati nyumba ya malamulo tionetsetsa ndithu kuti nkhalidwe umene ukuchitikawo utheretu anthu asapita kuchipatala kumene akuyenera kulandira thandizo la ulere kumene kuja kukakakamizidwa kuti alipire ndalama kumeneko ndekuti tikuaphera ufulu ifa wina aliyense m'Malawi monga mmene tinanena poyambira muja wina aliyense m'Malawi amalipira misonkho nde misonkho ija ndimene timatengapo ndalama nkupitisa kuchipatala kuja so mmene akukakamizidwa kuti alipire ndalama kuti athandizidwe kumene kuja it means munthu uja akulipira kawiri ifa poyamba analipira kale pa msonkho kena kuapita kuchipatala kuja walipiranso inenenso pano kunena zokuti pala anthu ena ndithu odwala amene akumapanga dala zimenezi kumapanga initiate nkhani za corruption zija wafika kumene kuja iweyo cholinga choti uthandizidwe mofulumira ndio matenga ndalama upanga connive ndekuti mwina ndi gadi uja kuti agadi tandipangireni madongosolo apapo ine sindifuna ndichedwe kandalama ndiaka ndekuti wiringire munthu ujasi akumathaso kuthandizira kuti zakatangalidwe zichitika koma nkhani zimene tikamba panopo ndizokuti ndi ma revelation amene anena a media house iwa kunena zoti anthu akupangidwa force so ifeyo ngati committee kati tinayo interest kwambiri ndipo tilikale m'maplani athu oti tichitepo kanthu kwa panopo sitinena kuti kanthu ake tichita chotani koma tifuna tionetsetse kuti nkhani ya zaumoyo wina aliyense akapita kuchipatala alandire thandizo monga mmene akuyenera kuthandizidwa kwambiri
Yeah, tithokozeso amasamba chifukwa chokhala nafe program yalero yakulinji mukhale ndi tsiku labwino. Ajobe tsirizani nkhani akuti pafunika pachitike zotani. Zomwe ambiri choyamba ndiyoti muzipatala mwathu mwene okhazi makalata zoyika pena paliponse kuti chipatala ndi chaulere anthu musalipire. Njira yachiwiri tapempha anthu ogwira ntchito muchipatala aziganizira abale awo nawo kuti ine mwe ndili kuno abale anga kumudziko akamapita kuchipatala ngati akukumana ndi izi zotanthauza chani. Ndiye mpeni pangu yenera kubwerera nkhani ya umunthu. Nkhani ina ndi nkhani yakuti anthu ogwira amene ali muboma akuluakulu wambira ku nduna za umoyo nthawi zina azipitawa ku zipatala za boma ndipo akadzikhazike ngati patient wamba kukazionera okha. Fa zina azifunika munthu mwini wakhala panzira ndikuona ngakhale abale awo amene akamapita kuchipatala asamamwimbire foni pa chipatala kuti kubwera abale anga mathandize adzasiya amayi awo azibale awo tikakhala m'mizere kuti umene kudzikapezeka umboni zimene zingathandize. Koma ngati akuluakulu athu sangamapite muzipatala izi sangazione. Anthu amene azigwidwa akuyenera kupatsidwa chilango chachikulu. Kumbali ya umboni umene umavuta nkhani ndi yachitetezo cha anthu payenera kukhala chitsimikizo kuti munthu amene wanena ndi wotetezedwa bwanji kuti sadzavutikanso pa chipatala kuti amuganize kulandira thandizo la za umoyo chani. Ndiye zimene zizi ndi zofunika zizilembedwanso maposta timanena aja akuidwa muzipatala kuti mukanena musadandaule tidzakutetezani modera anthu amaopa kuti mwina azakumana ndi mavuto. Pomalizira penipeni ndikuganizira kuti muzipatala mwathu tileka njira ya makina ngati ya kompyuta yoti munthu akasika polembetsera paja azingomulemba mu kompyuta. Ndiye kompyuta ndimene zinena kuti ukakumanidwa dokotala wakuti tsiku lakuti wakumanidwa wakuti koma njira imene kupeza tilibe ndimene imapangitsa anthu ena sochitirapo mwayi oti bwera ndikakuthandize kapena wina system yo ya mkompyuta bwezi imaonetsa kuti uyu kuchipatala kuno anaoneka kuti anabwera mwezi wathawu koma mpaka pano sanathandizidwe ndipo omuthandiza ndi ndani. Pamene posopa zimene zizi ndifaka ena amabwera lero ndikuduka nzere. System imene zionetsa ndito zipanga ngakhale asayini kuti uyu apite kwa dokotala wakuti apite kwa dokotala wakuti mwina njira imene yonso ingatithandize olemekezera ali abawa komanso wakunduna ataganizira zimene zizi. Koma nkhani yayikulu imene tikufuna tapempha anthu ogwira ntchito muzipatala yakuti pamene akukakamiza anthu pereka ndalama akupha anthu amene alibe ndalama amafa ena akufa mwina ndi mabibi kudzimangirire fana alowa mu ngongoleyo ankafuna azipulumutse kuchipatala. Titsimikizenso kuti si wonse amene kuchipatala amalandira ziphuphu alipo anthu abwino amene akuthandiza anthu usiku ndi usana. Timaona maambulasi usiku ndi usana akuthandiza kunyamula anthu ndi mwaulere. Komano amene ali oyipawa amakhala asokoneza system. Tithokozeso atolankhani chifukwa cha kafukufuku amene apanga zimene zalembedwa ndi chikhulupiriro zimene zithandiza fata onakale anduna aza umoyo atulutsa posta tayiona mwina ndiyo na posta yoti anthu azimba mafoni zimene zikubwera mwinanso kuti unduna uthanedi vuto ilili ndiye tithokoze kafukufuku ameneyo anthu nawo pawokha akufunikanso system anthu angapo kuti athandize kuphatikiza amene akuyendetsa zipatala kuti athandize koma nawonso kupereka mafoni kwa anthu kuti osangodalira ombudsman wa chipatala kuti anthu mwakhala ndi vuto muzindimbira ine zimene zingathandiza kwambiri kuthana ndi vutoli. Tabwino Ajobe tathokoze fere kukhala nafe mpulogalamu ya lero ya kulinji. Innocent nawenso tikuthokoze fere kukhala nafe mpulogalamu tsiku labwino. Tithokozenso Jason Malowa amene anakhala nafe palaini potipatsira update chokera kuzomba za mmene Malawi akuyionera nkhani. Pitirizani kumvera Wailesi Times paiti koloko pano tikupatsireni nkhani mchingerezi. Amalawi kulinji no kulinji kumavenya kumavetsera kuti kulinji lakaya lilongwe kulinji kumzuzu mbwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akotia kuti bwanji kuti usauka kulilabe nanga osolola ledesi yaodija chiruguko chuyenda panji nanga nkani zonyadisa sikuli
nanga kwanuko kulinji kodi kuboma kustedi house kulinji nanga watuta mwadzuka bwanji nanga atanzile diyo kukuliyani kulinji tikudalira inu